Dauh naaiv zieqv orv. Mienh muoz, deic nyei mienh muoz, yie mbuo zieqv orv oc, daaih Vietnam nyei mienh muoz. Yie mbuo daaih naaiv camping. Yie mbuo jiu-baang mienh. That's close. Deix naaiv, deix wuov, naaiv yie zaux wuov. Yie mbuo nyei nziaauc dorngx hnangv nor oc. Mbuo bueix dorngx tent. Janx maaih benx wuov deix maaih nyaanh maaiz ninh mbuo tor cie hnangv nor daaih zorc buangv naaiv.